Le yincwadi eyayibhalwa ngutata uNelson Mandela ebhalela umama uWinnie Mandela, uMamSuthu uMangutyana. Ifoto yakho enhle isahleli kwindawo engekude kuyaphi kum. Ndakuqelesha phezu kwegxalaba lam lasekhohlo, amehlo wam athe ntsho kuyo njengoba ndichwetheza lo myalezo nje. Yonke imihla ndiyayicoca ndisuse uthuli, ngokuba ndakwenza njalo ndiba nemvakalelo emnandi kunge ndiyayiphulula njengeentsuku zamandulo. Ndide ndayamanisa impumlo yam neyakho ukuvuselela intlantsi zothando ezidla ngokutyhutyha igazi lam rhoqo ndisenza njalo. Le yincwadi eyayibhalwa ngutata uNelson Mandela ebhalela umama uWinnie Mandela, uMamSuthu uMangutyana. My love for her remains undiminished. Remember those who died. When you give out certificates, IDs and passports, think of those who died. Remember those who died.